Nii, meie tulime printsessidega metsa karulauku korjama. Kevad on üks väga-väga ilus aeg ja kevadel on üks eriline aeg, sellepärast, et talvel meil on hästi palju energiat läinud ja vähepäikest olnud, on ju? Ja siis tuleb hästi palju vitamiiniga asju süüa. Üks tervislikumaid asju, kõike, mida metsas saab, kõik tervislike asju tuleb süüa. Aga üks tervislikumaid asju, mida saab, on karulauk. Ja karulauk on siuke, näete, pika lehega, vaata. Ta oleks just kui nagu piibeleht. Aga ta on hästi maitsev, väidikene magus ja hästi vitamiini rohke. Karulauku korjatakse, näed, niimoodi, et sa võtad siit alt. Kus see on? Niimoodi. Nagu pigistad näppudega ja siis tõmbad. Ja tigu sööb ka. Ja tigu ka väga maitseb talle. Ta, tigu sõi nii ruttu, nii palju. Ja tema ka tahab vitamiini kevadel. Ja vaat, kui palju linde on siin metsas. Kas te kuulete, kui palju linnu hääli? Mis linnud on kevadel tulevad? Kirtsukesed. Jaa, kes veel? Pääsukesed tulevad. Kevadel tulevad näiteks musträstased, kellel on siuke kuldne nokk. Ja. Nad on väga ilusad. Ja punalinnud. Ehk leevikesed on nii. Jaa, Ja tihased. Tihased on terve talv meil siin. Mis linnud lendavad meile lõunamaalt siia ilusa pika kaelaga? Õige, kured. Ja kaabulinnud. Jaa. Pardid tulevad tagasi. Jaa. Ja siis tulevad tagasi haned. Haned tulevad. Kilpkonnad lendavad ka tagasi. Õige. Mis lilled tulevad kevadel? Roosid. Jaa, mis see sinine oli, mis sa nägid? Lumikillukesed. Õige. Ja sinililled. Õige. Ja need tulevad ka, need on suvelilled. Aga mis lilled veel? Kas maikellukesed? Jaa. Okay. Ülased? Ülased tulevad või? Jaa. Siis ei ole palju aiget nendele. Võib-olla päevalilled tulevad ka. Ja sellepärast ongi kevadel väga ilus alati metsas käia, et on päike paistab, linnud laulavad ja on ilus ilm, on ju?